Tei khe ba kubun borok ani life o problem. Bagwi kok se kwrwng mano lekha hai ma tong. Connection kisa problem ni bagwi kok sama sama muthungjak tei wngkha. Rwchapmungni hapharo je kok sanai hwnkhe rwchapmungni hapharo ani puila ano je twi dulnai ba hinwi sinijak. Ani kami ganano ba ang bono swngchinai hai bini khuktwi norok hai khe rwchapmungni hapharo je twi dulnai ano kwrak khe twi dulkhungnai, bini yak twi duljakmani bisingtwino ang tabuk twrwk twrwk khe rwchapmungni hapharo gwdalwi tongo norok bai. Hinkhe ang ani je sir hai khe ani je guru bai hai khe ani je ba hinwi sinijak. Boni kisa mwkhang hai khe bo bai kok salai ano. Actually ani kaka no, kaka Ashok Debbarma, norok bini mwkhang jotono sinijak hai khe bini rwchapmung rok kwbangma no ongkhorjak rwchap kwrwng kwrwng rok jotono rwchap laijak. Ang bo tangsa rwchapkha bini rwchapmung kwbangma rwchap rwchapjak ano. Miya sarigo rwchapmung ang rwchapkha. Hwnkhe kisa kok sari tango. Bo je sokma to soino. Puila puila bo aphuru chini aphuru chwng to aphuru kwcham hino sinijak tongo. Bo kwcham hwnwi ani nogo phai. Aphuru laijagwi tongo bo, haino doi rwchapdi, ang bai rwchapdi, rwchapdi, rwchapdi hinjaka. Hinkhe bo aphuru rwchapkha, khub sahos khe rwchapkha. Hinkhe aphuru no bono ang sakha, nini khorang belai kaham. Belai no, mane, bobishoto ni singer wngnai. Ang aphuru puila ekdom bo first ang nogo phaiphuru bono ang kok sakha. Rwchapmung nini kaham khe, kaham khe no rwchapmung nai, nwng rwchapdi. Karon bisingo ang tongwi se, rwchapmung nang khe nwng nang khe teibo rwchapmung ani swijak tongo, nwng rwchapdi. Hai khe, hai khe no bo tabuk boni ba, kopal kisa kaham bo teibo jaga. Hamlai no nang khe, abo khe hai se, hai ba. Hwnkhe je kok ang kisa, kisa kok ma sanai, ano je aphuru twlang khe ani ya song hai khe, Somir, Rakesh song, nong kami ni kami, ani ya, kutu song rok borok twlang thangmani, borok bisingtwi yang kwrwngwi kha, jotono abo pale pale hai kha. Actually, tei se sana muchungo, je kakani film salo bo ongkhorwi tongo, Kwpalni Swijago. Abo norok sayo mano trailer solijak kakani no bo account ni official account kisa site. AK Production. AK Production. Oke, buphuru tikhlai tongo. Abo iko o mas ni, o mas je somo tikhlainai, hai bono chwng 21 22 date chongo. Abo abo belai borok kwbang si tongmani hwnwi ang jaga no. Je request khe bo hai. Jemon Biswanath je rwchapmani, Kwpalni Swijago, o rwchapmung to bahut kwcham. Borok ni soro khanai khe se kintu khaijak ya bagwi se, o rwchapmung ang nai tong video khaijak tong. Hwnkhe rwchapmung ang sibani ma. Ye tei kangsa hwnkhe Sumit bai Sulekha rwchapmani, Sikla Jora, o rwchapmung. Hwnkhe a rwchapmung nini bagwi nang sibani si. Hwnkhe o boni kwpal kaham wngkha, sana thang hwnkhe aro dina soi bini bo sao, jeske bono rwchapmung sibi, rwchapmung sibi, o bai khe sa hwnkhe, ja norok rwchap sibi nang sa. Hwnkhe tamo rwchapmani pore, rwchapmung kari abo ani yago tongkha khe, borok se khlai rwmani to. Hwnkhe ani rwchapmung thek bai mili khe. Ani film o ta, Sikla Jora, Mokol Nukya, Mokol Nukya, omo hai. Abo nang khe borok sakha, abo rwchapmung ani film bai kwtalajak. Abo rwchapmung nang nai sinai. Ani rwchapmung no sani mana rwikha. Jehetu borok se recording khaijago. Yo ma hai se, ya khe norok, ang pari borok abo. Acha, to tini malai belai khe khatung kha, khatung bai. Aswk jora sawi ma bo thalai se. Okay, joto nai tongnai khajak ta, tei bukhuk ani je page follow khlainai rok, teisa haino sarok so, kakani rwchapmani puila ang rwchapmungni hapharo phaimani. Hai phano aboni yagulo khe ang tei kwbangma dal bidal borok bai kwrwngkha. Abo ang phunuknai abono twrwk twrwk khe khoroksa khoroksa kheno aboni yagulo norok follow khaidi page hwnkha khe, Takani je rwchapmung miya sarigo ang je rwchapjak abo Milton tei khe Sudip sir ni composition khlaikha bo, hwnkhe norok tolao description rwjak hai khe link rwjak aro nai khnai mani rwchapmung. Belai kheno hambai.